Naende ekende nkeri ng'a abanto baito mbancheti ekaunti yaito, mono abanyasiasa. Igo nkobaboria, Nki keragere mbare goka batagete obogabana, nabwo bakorera na nyamira yaye inwe moroche omorero? Inwe moroche omorero? Ebinto mbuya bire, mipango ntobangete, bionsi ndoche mbuya togokora. Onye omonto gataete egasi, tiga aonie sera sake, atenene tokombite inche ng'onie echiaye, karambwe Eyio yaba neboete, tari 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 eriima ri'ase ri'omopira. Lakini inse koba baria batagete obogambi, nabwo boka bagonkirisa inse rioka rioka, onye timbwate oborema ase gete, mbagocha obisito kwane. Ere atete kaire ekaunti ere marete ere inse kabisa, ekiagera ekero ogosaria erieta ri'ekaunti, It means even when we discuss with development partners, baria bagoragokonya chibesa, nigo bagotora in bad picture. Barora abanto aba bare ababe, abwo nabanto baito, tokobaboria tiga banche ecounty yabo, bakwane amang'ana are amaya, ayare amabe, bache ofisi aria tibakwana, nabo tokorekebisha. Ekiagera onde taiyo ore Nyasaye. Ki'omoerio.